Kujuta ette, et sa sõidad linnaliini bussiga. Mis siis juhtub, kui buss äkitselt pidurdab? Millegi pärast tahavad meie kehad pidurdamisel ikka ettepoole liikuda? Või kui bussijuht on hoopis rallihull ja tõmbab kohalt täiega minema? Siis tekib selline istmes kinni olemise tunne ja öeldakse, et tõmmet on. Füüsikas kutsutakse seda nähtust inertsuseks. Selles videos räägimegi inertsusest, kehade vastastik mõjust ja raskusjõust. Inertsus on nähtus, kus keha tahab oma liikumisolekut säilitada. Mida suurem on keha mass, seda inertsem keha on. Suurema massiga keha on raskem liikuma panna ja raskem peatada. Mass on füüsikaline suurus, mille abil me inertsust kirjeldada saame. Inertsus on nagu laiskus. Meie kehad on laisad ja ei taha vabatahtlikult oma liikumisolekut muuta. Olete vast kuulnud ka ütlust, et algul ei saa vedama ja pärast ei saa pidama. See iseloomustab ka inertsust päris hästi. Näiteks, kui linnaliini buss sõidab kiirusega 50 km tunnis, siis järsu pidurdamise korral tahab sinu keha jätkata liikumist samas suunas ja sama kiirusega, ehk 50 km tunnis. Seepärast sa lendadki pidurdavas bussis ninali. Nii et asub alati autoga sõites ennast turvavööga kinnitada ja autosalongis ei tohi olla lahtiseid esemeid. Nüüd on paras aeg rääkida vastastik mõjust ja jõust. Mõtleme näiteks kangile, millel on meeletult suur mass. Inertsuse tõttu tahab see kang paigal olla. Aga kui tuleb jõumees ja selle üles tõstab, siis järelikult ta on tugev. Ehk kui sportlane hakkab kangi rebima, siis peab ta ületama kangi inertsuse, et kang liikuma saada. Aga kui kang juba liigub, siis üles tõstmine läheb lihtsamalt. Kangi tõstmiseks peab seda mõjutama. Füüsikas öeldakse, et keha kuju ja kiiruse muutmiseks peab keha olema teise kehaga vastastik mõjus. Vastastik mõjus osalevad alati vähemalt kaks keha. Kui jõumehel kangi ei ole, siis ta oma tugevust demonstreerida ei saa. Kuidas seda tugevust füüsikas selgitatakse? Füüsikalise suuruse jõu abil, mis iseloomustab kehade vastastik mõju tugevust. Jõudu kasutame igapäeva elus näiteks millegi lükkamiseks, tõmbamiseks, venitamiseks või ka vajutamiseks. Jõud mõjub siis, kui üks keha mõjutab teist ning selle tulemusena muutub keha liikumine või keha kuju. Näiteks jalkat mängides rakendame jõudu, et palli liikumise suunda ja kiirust muuta. Ja kui sööme küpsist, siis rakendame jõudu närimiseks ehk küpsise kuju muutmiseks ja küpsisest saab hoopis küpsise puru. Seega jõud näitab, kui tugevasti keha vastastik mõjus osaleb. Jõutähis on suur F-täht, mis tuleb inglise keeles sõnast force. Jõu põhiühik on 1 newton, üks suur N, mis tuleb inglise füüsiku Isaac Newtoni nimest. Aga millega jõudu mõõdetakse? Jõu mõõtmiseks on olemas selline mõõteriist nagu dünamomeeter. Dünamomeeter on siis selline mõõteriist, mille põhiliseks osaks on vedru. Ja vedru pikkuse muutumine näitabki meile jõu suurust newtonites. Vastastik mõju esineb dünamomeetri otsas oleva keha ja praegusel hetkel siis maa vahel, mis teda mõjutab. Tänu raskusjõule venib see vedru pikemaks ja samal hetkel tekib vedru sees sama suur, kuid vastassuunaline elastusjõud, mis ei lase vedru lõpmatuseni välja venida. Tasakaalu asendist saame teada raskusjõu väärtuse, milleks praegu on 0,24 newtonit, kuna skaala väiksem jaotis on 0,02 newtonit selle dünamomeetriga. Elastusjõu kohta saate täpsemalt teada elastusjõu teemalisest videost. Kas sul on kunagi midagi väärtuslikku maha kukkunud ja katki läinud? Minul küll on. Legendi järgi kukkus maailma kuulsale teadlasele Newtonile puu all õun pähe ja ta hakkas uurima, et miks kõik asjad allapoole kukuvad. Newton leidis, et maal peab olema külgetõmbe jõud. Ja ta märkas, et mis tahes kaks keha mõjutavad teineteist jõuga. See jõud on gravitatsiooni jõud. Gravitatsioon esineb kõikide kehade vahel, isegi kahe pinginaabri vahel ning pinalis olevate pastakate vahel. See jõud on lihtsalt nii väike, et seda me ei märkagi. Gravitatsiooni jõud on seda suurem, mida suuremad on kehade massid ja mida lähemal kehad teineteisele on. Me teame, et maa tõmbab kõiki kehasid enda poole.
gravitatsioonijõudu, millega maa või mõni teine taevakeha enda lähedal olevaid kehasid mõjutab, nimetatakse raskusjõuks. Seega, kui miskit kukub ja see katki läheb, siis see on raskusjõu süü. Raskusjõudu tähistatakse tähega F indeksiga R ja ühikuks on 1 newton. Ja raskusjõu arvutamiseks on olemas valem. F võrdub M korda G. Väike G on raskusjõu tegur, mille väärtus maa peal on 9,8 newtonit kilogrammi kohta. Arvutustes võime selle põhikoolis ümardada 10. Mul on siin 2 šokolaaditahvlit. Ühe mass on 100 grammi ja teise mass 200 grammi. Arvutame, kui suur raskusjõud neile mõjub. Sellele šokolaadile mõjub raskusjõud F1 ja selle leiame nii, et korrutame 0,1 kilogrammi 10 newtoniga kilogrammi kohta ja saame vastuseks 1 newtoni. Sellele šokolaadile mõjuva raskusjõu leidmiseks korrutame 0,2 kilogrammi 10 newtoniga kilogrammi kohta ja saame vastuseks 2 newtonit. Ehk siis sellele šokolaadile mõjub jõud suurusega 1 newton ja teisele 2 newtonit. Raskusjõud sõltub massist. Mida suurem on šokolaaditahvli mass, seda suurem on ka jõud, mida mina tunnen, kui ma seda šokolaaditahvlit enda käes hoian. Ja just selle jõuga maa seda šokolaaditahvlit enda poole tõmbab. Kas mäletad veel seda sportlast, kes kangi üles tõstis? Raskusjõud tõmbab kangi maa poole ja selleks, et kangi tõsta, peab sportlane kangi mõjutama vähemalt sama suure jõuga, et mõjutada enda jõuga kangi maast üles poole liikuma ja alguses läheb veel natuke rohkem jõudu vaja, et ületada ka kangi inertsus ja kang liikuma saada. Kokkuvõtteks, inertsus on nähtus, mis seisneb selles, et keha tahab säilitada oma liikumisolekut. Liikuv keha tahab edasi liikuda, seisev keha tahab edasi seista. Inertsuse mõõduks on füüsikaline suurus mass. Mida suurem on mass, seda rohkem võtab aega ja seda suurem peab olema jõud, et keha liikumisolekut muuta. Kehade vastastik mõju tähendab seda, et kaks keha mõjutavad teineteist vastastikku. Jõud on suuruselt võrdsed, kuid vastassuunalised. Vastastik mõju tulemusena muutub keha kuju, keha liikumise suund või keha liikumise kiirus või hoopis need kõik korraga. Jõud on füüsikaline suurus, mille tähis on F, ühik 1 newton ja mõõteriistaks dünamomeeter. Jõud näitab seda, kui tugevasti keha vastastik mõjus osaleb. Aitäh kuulamast, vaatamast ja kaasa mõtlemast!